Naaiv norm dorngx se norm dorngx hlang haic nyei oc. Taux gan zeiv ziepc zorng taux gu'nguaaic guaaic. Zoux daaih bun yietc kaaix mienh. Daaih naaiv, daaih naaiv gengx naaiv. Uv, hlang gorx. Ih zanc naaiv norm dorngx se zoux daaih bun yietc kaaix mienh faaux. Kov guaax. Se yiem yietc norm domh ziepc zorng hlang haic oc. Faaux ndau daaih se mangc duqv buatc nzengc yietc norm domh saengv. Kaaix ndau diuh gauv. Ninh diepv. Faaux kaaix ndau guaix buatc maaih haaix nyungc nyei. Lamh taux. Uv, mv gaengh. Naaiv. Taux ndau buatc laangz aqv. Naaiv. hlang haic oc. Naaiv se buatc nor, yie mbuo nyei saengv yiem naaiv aqv. Hov, za'gengh yiem duqv hlang gorx. Yiem duqv hlang haic nyei, faaux taux guaiv guaix mingh. Đây, bây giờ lên đây, lên tiếp. Hlang haic nyei. Nor guaax mangc gaax maaih haaix nyungc. Yie nor domh jiex zorng. Đây rồi. Taux guaax daaih, naaiv guaax maiv maaih haaix nyungc nqaai. Naaiv. Haaix ndau, ndau zingh dorng, ziangh zoux duqv jangx gauh daaih. Đây. Nzueic la'damh lungh ndiev. Ndiev se Lai Châu, Lai Châu. Naaiv faaux taux naaiv maiv nyungc. Ninh mbuo ziex ziangh zoux duqv daaih se zengv ndau. Yietc nyungc mv maaih. Zoux ndau guaax ninh mbuo zoux duqv jangx aqv nor. Naaiv duqv ninh mbuo maiv gaengh zoux. Đây. Đây là Tam Đường, Lai Châu đây. Haaix mbu'ndongx se yietc kaaix laangz nzengc. Trên này làm xong rồi, hóa ra chưa làm. Naaiv lungh haaix zanc daaih mangc mv nangc nzueic. Lungh muonz nor nzueic aqv. Lungh muonz maaih ziex diuh dangh nor se nzueic. Naaiv lungh hnoi deix mangc mv baac. Đi về thôi. Yiem naaiv hitv zingh dorng yiem zunv naaiv nziex hlang ziux yietc kaaix. Beiv nor zorngx aqv.